Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Бюгюн биз республиканы ара библиотекасындабыз. Ол, кесигиз билгенча, халкъыбызны белгили джазыучусу, Къарачай-Черкесияны халкъ джазыучусу Байрамкъулланы Халиматны атын джюрютеди. Аны директору Хапчаланы Юсупну джашы Салих бла ушакъ этебиз. Салих Юсупович, энди бизни республикада Уллу Хорламны 75 джыллыгъына аталыб, предприятиеле, организацияла кёб тюрлю ишле этгендиле, сиз да этгенсиз аллай ишлени. Ма былай къарайма да, стол юсюнде алты джангы китаб, андан да кёб болурла. Ол чыкъгъан китаблагъа къошулуб айтсакъ, сиз ма бу китабланы джазар ючюн архивлеге да, къайдам, музейлеге да соргъан да болурсуз. Сизни кесигизни ишчилеригиз да кёб затны этгендиле. Не зат джангылыкъла къошхансыз, аны юсюнден былай бир къысха айтсагъыз. Уллу Ата джурт къазауатны хорламына 75 джыл болгъан байрамгъа башха коллективлеча бизни коллектив да хазырланнганды. Аны айтыргъа, бу тематика бизде постоянно да къарала эди. Анга дери да биз талай китаб чыгъарыб тура эдик. Ма бу «Отважный капитан» деб, Къанаматланы Абдулну джашы Хамитни юсюнден, «Золотые звёзды Карачаево-Черкесии» деб, джигитлик этген джашларыбызны юсюнден. Андан сора «Символы, награды Карачаево-Черкесии» деб да бир китаб чыгъаргъанбыз. «Бессмертие народной памяти» деб да китабла. Была бары да эндиге дери да чыгъыб тургъанла. А бу аллыбызда байрамгъа уа иш этиб, алты китаб чыгъаргъанбыз. Алты китабны чыгъарыр ючюн уллу кюч керек эди. Не ючюн десегиз, ангылайсыз, алты китабны джазыб къойгъан ауурду. Аны алгъаракъгъа башлагъан эдик учётну. Сёз ючюн, бу тематиканы, бу конференциялада, тёгерек столлада, ингирледе, презентациялада да бу тематикаланы кётюре-кётюре, былагъа хазыр болгъан эдик, быланы джазар ючюн. Айтыргъа, бизни бу джумушубузну бир джолгъа алты китаб чыгъаргъан ауур болгъаны себебли, бизни болушлукъ этген республиканы тамадасы Темрез улу да болду. Андан сора Министерство культурабыз да болушдула. Китабла чыкъгъандыла, «Нарт Иззат» деген китаб да чыкъгъандыла. Китабланы бюгюн алтысы барды да, аладан талай хапар айтыргъа излейме. Сёз ючюн, «Они защищали Сталинград» деген китабны магъанасы уллуду. Не ючюн десенг, Сталинграддан, Волгограддан келген алимле бла бирге къошулуб, бизни къызларыбыз, бизни библиотекада ишлеген къызларыбыз болушуб, къараб, 774 адам табдыкъ. Къазауатда Къарачай-Черкес автоном областдан анда къазауат этгенлени саны аллай бир 700-ден атлагъан эди. Сталинградда къазауат этгенле. Сталинградда къазауат этгенлени саны бюгюн энди 1700-ге джетгенди. Аланы эм алгъа бир китаб чыгъардыкъ, артда экинчи китаб чыгъардыкъ. Ала чыкъгъанлары сайын адамла джангыдан табыла, адамлары, къарнашлары, эгечлери, джууукълары къагъытла келтире, былагъа къоша-къоша баргъанла. Биз ма арт кёзюуде ючюнчю томну чыгъардыкъ, ючюнчю издание дейик. Бу ючюнчю изданияда бюгюннге 1700 адамны хапары барды. Къазауатда къачан къазауат этгени, къайсы полклада, къайсы дивизиялада къазауат этгенлери, кимле анда къалгъанлары ёлюб къалыб, кимле юйлерине келгенлери, къаллай джигитликлери, къаллай саугъалары болгъанларыны юсюнден ма мында энди аны юсюнден хапар барды. Бизни миллетден айтыб айтсакъ, 500-ге джууукъ адам Сталинградда къазауат этгенди деб, аланы къагъытларын табханбыз. Аллай бир адамны ичинде айтхан заманда кёб тюрлю белгили адамларыбыз анда болгъанла. Сёз ючюн, айтыргъа, Лайпанланы Тананы джашы Ахмат Паулюсну къуршаулаб, тёгерегине алыб, аны пленнге берген заманындан кёрюб тургъан хапарыны айтылады ма бу китабыбызда. Борлакъланы лётчик Салисни къаллай джигитлик этгенлерини хапары барды. Дагъыда кёб тюрлю хапарла барла. Мында аланы табыб, къараб окъургъа боллукъду. Бу китабыбызны биз Волгоградха алыб барыб бериб, анда музейлеге кёргюзтюб, анда болуб, анда памятник ачханла. Ма бу китаб чыкъгъаны юсюнден бизни джашларыбызгъа, анда къазауат этгенлеге памятник салыннганды. Мамаева курганда терекле да салыннганла. Бу сагъатда биз ала бла шохлукъ джюрютебиз, хапарыбыз барды. Бу Сталинградны хапарын айтсакъ. Андан сора «Белоруссия» деп бир китабыбызны аты «В боях за Белоруссию»ду. Бу китапны магъанасы да бизни акъылыбыз бла уллуду. Белоруссияда бизни жашларыбыз, кёп адамыбыз къазауат этгенди. Айтханлай туралла, анда партизан отрядда ма ол болгъанды, былай болгъанды деп. Аланы барыны да атларын чыгъарып, аланы хапарларын, аланы саугъаларын, хар затны берир ючюн биз ма бу китапны хазырлагъанбыз. Мында да 1600-ден аслам адамны аты тюшгенди бери. Къачан туугъанла, къалайда ёлгенле, къалай къазауат этилгенди, юйге ким къайтханды, къалай къайтханды, не саугъалары болгъанды, аланы юсюнден барын да айтып, ма бу китап чыкъгъандан сора биз кюч салып, ай маржа, бу китап Белоруссияны тамадаларына бир тюшсе деп дыгаласыбыз да болуп, бу китапны Зюгановну юсю бла Белоруссияны президенти Лукашенкогъа да тапдыргъанбыз. Ол китапны кёрюп, къарап, окъуп, сый багъа да бергенди мынга. Ол себепден бу китапны юсюнден чыкъгъанына къууанабыз. Анда да, значит, жашларыбызны атлары айтылгъанлай турлукъду, бу китапда да къаллыкъла. Дагъыда бир китабыбыз «Ленинградды». Ленинградда къазауат этген жашларыбызны атлары да аз тюлдюле. Айтыргъа, бизни Къарачай-Черкес автоном областдан Ленинградны жакълагъанланы саны 700-ден атлагъанды. Ала да кимле болгъанла, къалай къазауат этгенле, къалай жигитлик этгенле, къалай наградалары болгъанды, аланы юсюнден барыны да хапар айтып, биз ма бу китапда «Защитники блокады Ленинграда» деп ма быллай китап чыгъаргъанбыз. Мындан алгъа бу адамланы юслери бла Ленинградда памятник да ачылгъанды. Аны ачаргъа республикадан делегация барып, республиканы тамадасы бла, башчылыгъы бла, Темрез улу бла памятникни ачып, энди мындан ары бизни Пескарёвский кладбище деген жерде бизни миллетге аталгъан, бизни жашларыбызгъа аталгъан анда белги салыннганды, анга да къууанабыз, анга да махтанабыз. Дагъыда бир письмобузну, бир немебизни, китабыбызны аты «Строки, опалённые войной» деген, бу письмоладан къуралгъанды. Къазауатха баргъан письмола, къазауатдан келген письмола. 250-ден аслам мында письмо барды. Аланы ичинде бизни къазауатха баргъан жашларыбызны юслеринден да кёп тюрлю хапар барды. Сёз ючюн, Залихатны письмосу, Темиржанланы Абдурахманны юсюнден, дагъыда алай-алай кёп адамыбызны письмолары бар. Ма аланы барын да письмоларын табып, бери салып, бусагъатда энди ёсюп келген жаш тёлюге быланы окъуп къарасала, къалай жигитлик этгенле аланы аталары, аталарыны аталары деген соруугъа жууап табарча бу китабыбыз да анга къаралады. Дагъыда бир китабыбызны аты «Воспевшие Великую Победу» дегенни магъанасы, уллу жигитликни юсюнден кимле жазгъан эселе кеслерини творчестволарында. Алай демеклик, жазыучуларыбыз, поэтле, дагъыда ма бу жазыучу адамларыбыз ненча адам болгъан эсе къазауатда, аланы саны 70 болады. 70 жазыучубуз къазауатны юсюнден жазгъанды. Айтыргъа, сёз ючюн, Хубийланы Осман, Байрамкъулланы Халимат, Байрамкъулланы Алибек, Байкъулланы Абулкерим, дагъыда аллай жазыучуларыбызны къазауатны заманында не жазгъанла, къалай жазгъанла, ала кеслери жашауларын къалай ётдюргенле, къазауатдан сора да, къазауатда да ма аланы юсюнден хапар айтылады бу китабыбызда да. Ма бу «Помним имена героев» дегенни магъанасы, Шимал Кавказда кёп тюрлю къазауатла болгъанла, Санчар, Марукх переваллада бизни жашларыбыз къалай къазауат этгенле, къалай этгенле дегенни жууапха ма бу китапны да бизде ишлеп тургъан къызыбыз, Французланы Диана болушлукъ этип, аны кючю бла ма бу китап да чыкъгъанды. Айтыргъа, китапланы атлары кёпдю, быланы къайда табаргъа боллукъду деп соргъанла боллукъдула. Айтыргъа, библиотекалада бардыла китапла, библиотекалагъа баралмагъанда, интернетге кирселе, сайт Государственной национальной библиотеки деп, ол сайтда ачып къарады, окъуду, кёрдю, барын да анда да кёрюрге боллукъду. Ол себепден китапны табалмайма деген бусагъатда боллукъ тюлдю, табаргъа боллукъду. Компьютерге кирдинг, интернетге кирдинг, къарадынг, и табаргъа боллукъду китапланы. Анда къалай жазылып турады да, сизни библиотекагъа кирир ючюн? Китапланы барысында алай юслери, жазылгъанлары басмаланып турады. Китап алай тургъанлай, бары да, хар мен айтхан китап, бары да сайтдалла бизде. Сайтха кирир ючюн Государственная национальная библиотека КЧР имени Халимат Байрамуковой деп аллай соруу салгъандан сора, анга компьютер жууап берликди, ма былайдады деп. Андан сора ачып, Аланы барын да окъургъа боллукъду, къараргъа боллукъду. Бизни ма бу этген джумушларыбызны юсюнден кёп тюрлю откликле да, хапарла да алабыз, бюсюреу да этелле. Бу библиотеканы иши тюлдю. Биз кесибиз былайда ишлегенле, къаллай болса да болушлукъгъа деп кесибиз кюрешебиз. Ансы бир къауум алай ангылайла, библиотеканы бу джумушун да аны ючюн чыгъаралла деп. Биз муну миллетге, адамгъа болушлукъгъа деп чыгъарабыз. Бу джумушубузну республиканы тамадасы сый бергенди коллективге, лауреат премии имени главы в области литературы и искусства деп, аллай ат да алгъанбыз. Коллективни аты алайгъа аталып, аллай атыбыз барды. Андан сора да айтыргъа, башха темалагъа да хазырлайбыз, ала бла да кюрешебиз. Бусагъатда джумуш кёп, энтда джазыла туралла китапла. Сёз ючюн, Шимал Кавказда къазауат этгенлени. Айтыргъа излегеним, сёз ючюн, разы боллукъбуз телевизоргъа къарагъан адамла бизге болушсала. Бир-бирле да алай айталла, ол терс тюшюп къалгъанды, аны аты алай тюл эди, былай эди деп. Биз аланы атларын да, тукъумларын да башха тюрлю этерге мадарыбыз джокъду. Къагъытда къалай эсе, алай барады бизде да. Ол себепден письмосу болгъан, айтыры болгъан, къошары болгъан, Сталинградда ма бизни да адамыбыз болгъан эди, Ленинградда бизни да адамыбыз болгъан эди дегенлерин да къошаргъа угъайыбыз джокъду. Алагъа да, библиотекагъа келселе, алларына къарап сёлеширикбиз, болушурукъбуз. Энди, сёз ючюн, ма бу джазгъанларыгъызны барысы да ёсюп келген джаш тёлюге бек керекди. Ала окъурча, ала билирча этгенигизни ишни да уллу магъанасы барды. Школлада да, сиз айтханча, компьютерлеге къарасала да, табарыкъ болурла. Бу ишни школлагъа, затха да джетген да болмаз китапларыгъыз. Алай болса да, ма, мен биягъында кёрдюм, сиз Хурзукдан Хапчаланы лётчик джашына, «Правда» газетде кёрюп, аны окъуй тура эдигиз. Ол къалай болгъанды? Къазауатны тематикасы бла заниматься этген заманда биз къарап, сейир затлагъа чыкъгъанбыз аны юсюне да. Кёп адамыбыз, белгилисича, Герой Советского Союза дегенча башха саугъалагъа представленныйле болуп алалмай къалгъанла. Аллайланы саны бюгюннге къуру геройгъа салыннган, аталгъан адамланы саны 50-ден атлап турады, 52 адамгъа барады. Бусагъатда аланы юслерине да материалла джыя турабыз. Сёз ючюн, ма бусагъатда сиз къарагъан «Правда» газетни, 42-чи джылны газетни ачып, анга къарай турама да, аны хапары ма былайда айтылгъан. Айтыргъа, 42-чи джыл къазауатда джигитлик этип, Хапчаланы Магомет, Локъманны джашы, лётчик, къазауатда тёрт самолётну тюшюргенини юсюнден газетде хапарын алып, аны тюшюре турабыз. Ал салып берилгенди, анга награда да бергенле, указ Президиума Верховного Совета да барды. Энди ма бусагъатда аны хапарына къарай турабыз. Аллайларыбызны саны 40-гъа джууукъ барды. Аланы барын да табаргъа керекди. Белгили этерге керекди. Архивлеге кирип, газетлеге, журналлагъа кирип, Москвагъа джазып, Подольский архив бла, зат бла бардырып, ма алай эте турабыз да. Бу да ол джумушларыны бириди. Библиотеканы мындан ары да джумушлары уллуду. Мындан алгъа, сёз ючюн, ма былай китап чыгъаргъанбыз, «Бессмертие народной памяти» деп. Была, ма бу китапда хапар айтылады. 30-чу джыллада, 41-чи джылгъа дери миллетибизге къаллай зарауатлыкъ джетилгени, кулакла, лишёнла деп адамланы тутуп ийгенлери, аланы тукъумлары, аланы атлары, аланы барын да мында салып, кёргюзтюп, къайсы заманда къалайгъа тутулгъанды, къайсы юйдегиден къаллай адамла кетгенле деп, аланы барын да ма мында табаргъа боллукъду. Динни юсюнден тутулгъанланы, байлыкъны юсюнден тутулгъанланы, кулакла дегенле ол заманда. Ма аланы барын да салып, «Бессмертие народной памяти» деп, бу первый томду. Быллай энтда беш том чыгъаргъа керекди. Акъылыбыз бла кесибизни къарыуубуз джетсе, энтда мындан ары да ол беш томгъа къазауатха кетгенледен сора да Азиягъа кёчгенлени да, Азиягъа кёчюрюлгенлени да джазаргъа деп турабыз. Аллай акъыл барды. Ма бу томланы продолжить эталсакъ, бардыралсакъ мындан ары да. Азияда, сёз ючюн айтыргъа, бизни миллетибиз кёп эллеге чачылгъанды да, тас да болгъанла, къайдам, неме, къыйналып, гитче сабийлерине джазмай къойгъанла. Аланы атларын, тукъумларын джазаргъамы излейсиз, огъесе? Аланы атларын барын да, ма мындан кёчюрген адамланы, кёчюрюлген адамланы, анда туугъан адамланы, Закон бла, о жертвах политических репрессий деген закон бла, ала бары да кирелле къазауатда заманында ма быллай къыйынлыкъ джетгеннге саналгъанланы санына кирелле. Аланы барын да бизни къарыуубуз джетсе, барын да белгили этерге излейбиз. Бусагъатда ма бу китабда, биринчи томда, 30-чу джыллада джетген къыйынлыкъланы юсюнден чыгъаргъанбыз бу китабны. Энди мындан ары ол затны 57-чи джылгъа дери келтирирге излейбиз. 57-чи джылгъа дери дегенни магъанасы, Азияда туугъанланы затын да барын да къошуб чыгъарсакъ, алты том болалла. Аланы чыгъарыр ючюн уллу джумуш керекди. Общественный организацияла да болуша-болуша, ала бла да келише, алан тёрю бла келише, Къарачай алан тёрю бла, джашла бла да хапар айтыша, бусагъатда ма ол джумушла бла кюрешебиз. Энди ма былай бу затланы билдирир ючюн, джаш тёлюню эсин бери айландырыр ючюн алагъа бир кёб тюрлю затла этерге керекди да. Сиз андан сора да, бу китаб чыгъаргъандан сора да башха джумушланы да эте болурсуз. Къайдам, кино чыгъарасыз болурсуз. Да, аны юсюнден да тюз айтасыз. Къуру китаб чот бла бармайын, библиотека кино чыгъаргъанды мындан алгъа. Ол кино 1-2 джыл да бола чыкъгъанына, аны магъанасы алайды. Къарачайны Темирланы заманындан башлаб, ма бюгюннге дери историясын барын да 47 минутда салыб, «Память не знает забвения» деб. Ол кино бусагъатда бизни сайтда барды. Анга кириб къарагъан къазауатны заманындан да кёрюрге боллукъду. Аланияны заманындан башлаб, ма бюгюннге дери миллетни историясы барды. Культурасы, физкультурасы, спорт, къайдам, алимлери, депутатлары, политикле. Ала бары да ол китабха 47 минутну ичине сыйындырыб кино салгъанбыз. Кинону аты, энтда айтама, «Память не знает забвения» дегеннге. Сайтха кириб, библиотеканы сайтына къарасагъыз, табарыкъсыз аны. Бизге Турциядан да, Америкадан да талай адамла звонить этиб, кёрюб, сюреу этелле, мындан ары да бу джумушну бардырырыкъбыз. Салих Юсупович, бек уллу, ауур ишни этгенсиз, уллу магъанасы болгъан ишни этгенсиз. Алай болса да, энди миллетибизге, къайдам, джаш адамлагъа былай не айтыргъа излей эдинг, ёсюб келген тёлюге? Бу, сиз муну, быллай ишлени ала ючюн деб этесиз да? Бизни ма аллай магъана барды бу джумушда. Биз къазауатда ма аллай бир къазауат этгенбиз, ма алай иги этгенбиз, биз ма быллай джигитлебиз болуб тургъанбыз деб хапар айтхан бир тюрлю. Аланы керти тукъумларын табыб, атларын табыб, белгилерин табыб, саугъаларын табыб, барын кеслерин къалайда ёлгенин, къалайда асыралгъанын, къалай джигитлик этгенин айтсанг, ол керти зат болады, ётюрюк зат болмайды. Ётюрюк зат болмагъан затны юсюнден воспитательный работа да ол заманда бардырыргъа тынч болады, иги болады. Сёз ючюн, геройларыбызны юсюнден хапар айтхан заманда джаш тёлюню биз чакъырабыз библиотекагъа, кёб келелле бизге. Аланы бош айтыб къоймайын, хар этген джигитликлерин, къалай болгъанын, не этгенин кёрселе, миллетни андан да бек сюелле, миллетге андан да бек керти адамлары болгъанына къууаннган этелле. Ол джумушну биз мындан ары да бардырырыкъбыз. Ма биягъында да айтдыгъыз сиз, ол, сёз ючюн айтырым, ол тизимлени кёрселе, сабийле, былай алыб къараб, да, ма мени къарт атам да былайгъа джазылыб турады. Мени да юйдегим къошулгъанды къазауатха деб, алай сагъыш этерикди да. Сёзсюз да, биз ол джанындан болушалсакъ деб кюрешебиз. Магъанасы олду. Школгъа баргъан, биринчи, экинчи классда окъугъан сабийчик, къарт атасыны атасы или къарт атасы ма былай джигитлик этгенди деген, анга ол уллу сыйды, ол анга къууанныкъды, аны кёреди. Биз кесибиз школлагъа барсакъ, институтлада, колледжледе, техникумлада джаш тёлю бла тюбешсек, кёрюб турабыз махтаннганларын да, къууаннганларын да, ёхтемленнгенлерин да. Бизни ма бу адамларыбызгъа. Сагъыш этигиз, бюгюн библиотеканы кючю бла бюгюн 8000 адамны къазауатда болгъанына шагъатлыкъ этген, къазауатда джигитлик болгъанына къазауатлыкъ этгенине барына шагъатлыкъ этиб, къагъытла бла документировать этгенбиз. Ма ол керти да уллу джумушха санайбыз биз аны, ол бир кюннге къаллыкъ тюлдю, онла бла, мингле бла джыллагъа къалыб кетерикдиле, алай этилген, унутулуб къалмай. Бек сау болугъуз, Салих Юсупович. Толу хапар айтдыгъыз, уллу магъанасы болгъан ушакъды бу, ёсюб келген тёлюге да, къарагъан адамлагъа да, бизни миллетибизге, башхалагъа да. Биз сизни ишигизни юсюнден энтда айта турурбуз. заманыбыз джетгени бла, сизге уллу сау бол дейбиз. Этген ишигизден къууаныгъыз, кёп джашагъыз. Аллах разы болсун. Кёп джашагъыз сиз да. Уллу джумуш этесиз. Сау болугъуз. Биз муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Эсен кёрюшейик. От героев былых времён не осталось порой имён. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землёй, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть им нет 25, трудный путь им пришлось.